Hello! Tervist! Oi. Me ju oleme täna ikkagi eestikeelse veebinari tulnud, nii et tere õhtust kõikidele osalejatele, veebinarile tulijatele. Loodan, et on olnud sujuv ja mõnus nädal algus ja et vürtsitada seda nädal algust veidi, räägimegi täna tehnoloogiast. Ja siis me räägime tegelikult mitte lihtsalt tehnoloogiast, me räägime ka võimalustest, mis sellega kaasneb põguselt ja rohkem, miks see tehnoloogia on siis tulnud siia, et jääda ja miks ta on eriline on, miks me täna üldse siis siin nii-öelda Skywayst rääkima hakkame, et nagu ka minu selja taga on näha, et tegelikult on tegu siis teise tasandi trossrööbas tehnoloogiaga ja tänu selle tehnoloogiale tegelikult vähemalt tänu sellele ideele ja see tehnoloogia on kindlasti maailmas esirinnas. Et olgugi kui palju kunagi ühel hetkel on ettevõtteid, kes võibolla alternatiivselt lahendus pakuvad, siis tegelikult täna on nad kõik väga kaugel ja Skyway on ikkagi olulisi saavutusi ette näidata. No alates juba sellest, et meil on demonstratsioonikeskused ja pargid siis kahes riigis, nii Valgevenes kui Araabia Ühendemiraatides. Ja Araabia Ühendemiraatides praegu toimuvad kahe esimene trass on juba valmis. Seal on ka sertifitseeritud troopiline siis Unicar, põhimõtteliselt see sama mudel, mida te näetegi minu selja taga. On siis 400 meetrisel testlõigul sertifitseeritud ja toimumas on siis kahe teise nii-öelda trassi ehitused hetkel. Ankurtoed on osaliselt ühel trassil juba täielikult, teisel osaliselt nii-öelda paigaldatud ja esimesel trassil siis võigemini trass number 4 siis on ka juba olulisid teise edasiminekuid, aga sellest ma tegelikult räägin ka täna. Nii, sissevõtus läks sellest pikale pole lugu lühidalt siis endast, et mina olen Mihkel ja Skywayga olen olnud kursis siis juba üle 4 aasta. Olen ühtlasi ka sama perioodi olnud siis Skyway investor, ehk siis ma olen panustanud isiklikke finantsilisi vahendeid annud ettevõttele selle ja saanud tagatiseks siis väärtuslikke ema ettevõtte osakuid ja eeldusel, et siis tehnoloogia ühel hetkel varem või hiljem nii paigaldatakse kommertsi eesmärkidel samuti, ehk siis hakkab see teenindama nii inimesi kui vedama ka kaupu, siis seal tekkiv kasum jaotatakse siis kõikide investorite vahel proportsionaalselt siis nii-öelda osakute või siis aktsiate arvule. Nii, aga jah, olen käinud ka mõlemas demonstratsiooni ja sertifitseerimiskeskuses. Valgevenes on siis Eco Tehnopark, seal oli väga vahva, selles sain ka sõita, proovida ise Unibussiga ja siis ka Unicariga, mis ma selja taga on. Täpselt see sama liin oli ka, ütleme, see liin on küll nüüd animatsioon mu selja taga praegu reaalselt seal nii-öelda webinar ruumis. Aga päris elus on ta siis ka kuskil kuni 15 meetri kõrguse, nii-öelda meetri kõrgusel, sõidab siis läbi. Sellest on ma arvan üks pilt ka siin. Aga kõigepealt vaatamegi sellised põguselt, kuidas on läinud trassid ehitused. Täna ma uudiseid ei puudu, selles suhtes, et ma uudistest eraldi ei räägi. Et kas järgmine või ülejärgmine kord. Ilmselt järgmine kord me jätkame sealt, kus me täna poolele jääme ja ülejärgmisel korral ma toon rohkem sisse ka uudiseid, ehk siis nii-öelda, mis on kajastatud, mis on saavutatud, lisaks siis sellele, et nii-öelda trasside ehitus käib. Et tegelikult ju seal samas koha peal käivad väga paljud erinevad delegatsioonid üle kogu maailma, nii ministreid, on suur ettevõtjaid, ärimehi, ajakirjanike, et tegelikult käib suur rahvamass olulistest inimestest nii-öelda. Noh, kui suur see rahvamass, seda ma ei saa võib-olla niimoodi öelda, aga või ei ole poliitkorrektne öelda, aga igal juhul väga paljud erinevate riikide esindajad on siis juba käinud seal ja järjepidevalt külastavad siis meie Saatša innovatsioonikeskust, kaasa arvatud Kersti Kaljulaid ja Eesti infotehnoloogia siis klastri nii-öelda liikmed esindajad käisid seal üks pool aastat tagasi. Nii, aga vaatamegi nüüd. Praegu on siis ehitamisel trass number 2 ja number 4. Number 1 on valmis. Ja trass number 2 on siis selline jaa, mis on põhimõtteliselt
on ta noh, praktiliselt ikkagi valmis. Nüüd kui reilsid peale tõstetakse, siis tehakse veel viimased krohvimistööd. Et siin on kõrval näha siis depojaam, see on siis põhimõtteliselt see mõte, et seal hakkab toimuma remont, hooldus, laadimine. Et sama analoogiat kasutab hiljem tulevikus Skywayga trasside puhul, sest et no kui me võtame näiteks väga suure liiklustihedusega kohana, näiteks Tokio, kus on täna meil palgatud eraldi sellised inimesed, nagu keda kutsutakse inglise keeles pusheriteks, ehk siis nad on lükkajad, mis põhimõtteliselt tähendab seda, et inimesed on palgatud metro jaamadesse viimaseid, siis nii-öelda vaguni peale või metro peale astujaid, et nad saaksid lükata veel need ka peale. Ehk siis nii palju rahvast on, et nad lükkavad viimased inimesed metro nii-öelda ustest sisse, pressivad sisse. Võt, aga no, sellel ongi lahendus. Täna on lihtsalt see, et meil on üks metro, seal on kindel aja vahemik, kuna tuleb üks rööpa paar, mille peal nad saavad liikuda. Skyveil on näiteks see juba eelis, et me saame sõita küll nüüd mitte see, mis minu selja taga on. See trass on nüüd monotrass nii-öelda, aga siin, mis nüüd teisel trassil ja neljandal, number neljandal trassil, mis ka slaidil praegu on, et sinna tuleb siis piireels, ehk siis me saame sõita nii rööpa pealselt kui ka rööpa aluselt täpselt sama aegselt. Varsti tuleb pildid ka, siis te saate paremini aru. Aga no mõte nüüd, jõuame tagasi nüüd selle depo jaama juurde, ongi see, et kui näiteks Tokios on Skyway sõidab, on rahulik, inimesed on tööl ära jõudnud juba, siis need lisa unikaarid või unibussid, ütleme, mis teenindasid tipptunnega inimesi, ja kui need enam nüüd vaja ei ole, koormus trassil väheneb, ehk siis inimeste arv väheneb, kes parasjagu sõidavad, siis üleliigsed unibussid saavad minnagi ennast kas siis laadima või hooldusesse, ühesõnaga nad lähevad depoo jaama, ootele põhimõtteliselt. Ja nii kui jälle tekib vajadus, suunatakse nad või ütleme tark intelligentne süsteem, siis ehk siis AI tegelikult, ehk siis juhte meil ju ei ole, unibussidel või unikaaridel kõik toimub automatiseeritult ja kaugelt juhitavalt ja võt, siis see ongi nagu see põhiline depojaama nagu mõte ja miks aga tulevikus on oluline, et seal me saame lihtsalt teenindada sellel, kui pole vaja inimesi vedada. Ja tänu sellele, et meil on sükku võimekus ja võimekus on tuua koheselt ka lisa jõude nii-öelda depoost uuesti liini peale, siis inimeste läbivool, voolu hulk, mida saame näiteks, see on suurem kui ka näiteks metrool, ehk siis siit. Ja, no võt, siin on näha nüüd seda trassi iseenesest, aga meile tuleb siis ka konteinerite veo liin, mis on jällegi selles suhtes unikaalne ja öeldakse ka kohati, et revolutsiooniline, ehk siis see tänu sellele liinile. No kui me võtame täna näiteks merekonteinerite veo, siis seda tehakse kas laevade, rongidega või siis veoautod nii-öelda ja rekkad siis. Ja keskmine kiirus kuski tuleb nende transportil 20-30 km tunnis, sest et lihtsalt noh, ükskõik, mis ütleme, laevad sõidavad lihtsalt aeglasemalt, siis rongidel on paratamatult teatud, noh, ühesõnaga kiirused, noh, me oleme ise ka näinud, kuidas, kui kiiresti nad sõidavad, et kui saavad, siis kiiremini, aga linnade vahel igal pool mujal, kus nad peavad kaupa vedama, siis on kiirused oluliselt madalamad, ehk siis keskmine kiirus tuleb ka madalama poolne. Ja no veoautodel on liiklus muidugi, esimese tasandi liiklus võib-olla kõige rohkem nii-öelda on ta segatud sellesse. Ehk siis no, tänapäeva mõistes ongi asfalt teekruusa tee, mis iganes esimese tasandi pind, maapind, mille peal on tee tehtud, millega me autode ja busside ja rongide ja trammide, trollide ja kõikide tõukerataste ja tavaliste rataste ja ruladega sõidame. Et see ongi siis esimene tasand, aga nüüd Skyway toob selle kogu selle mängu nii-öelda teisele tasandile, mis tähendabki seda, et meil on põhimõtteliselt piiramatu potentsiaal, selles suhtes me peame muidugi arvestama teatud kiirustega teatud kohtades, et see lihtsalt oleks nii-öelda korrektne, kui teoreetiliselt, ütleme, antud mudel sõidab seal 120-150 km tunnis, mis te näete praegu slaidil, ehk siis merekonteinerit vedu hakkab toimuma kuskil 120-150 km tunni kiirusega ja seda veel kahe
rõõpa poolel, ehk siis nii peal kui all korraga. Ja maalaadimise aeg näiteks on alla minuti Vene konteineritel. Ehk siis mis meil on vaja lihtsalt jaamu ja tugitalasid ja ehitada siis trass konkreetses kohas. Et, ja neid samu, seda sama lahendus saab tegelikult kasutada ka selliste spetsiaalsete platformide peal meres, ehk siis me saame tuua näiteks 5 kilometri kauguselt merelt kauba rannikule nii-öelda maale ja pole vaja laevadel siis tulla kohe nii-öelda ütleme sadamas sellisel kujul, nagu me täna teame teda ütleme maapinna külles või nii-öelda nagu tavalise sadamana, ehk siis ei ole vaja tulla ja ei ole vaja sadamaid ehitada juurde, mis on väga suur temaatika, näiteks hiinlased, kes ehitavad üle kogu maailma pidevalt juurde just neid mis sadamalasid ja no need on ikkagi kümnete ja sadade kilomeetrite suurused samuti olemas, ehk siis ka seal juba ühe ettevõtte, ühe korporatsiooni siseselt on võimalik seda lahendust kasutada logistika mõttes. No nii nagu täna iseennast võibolla tehakse ka pakki sorteerimiskeskustes, et on ju osaliselt ikkagi robotid juba, kes suunavad, tassivad, veavad, et midagi sarnast, aga lihtsalt oluliselt suuremate kaupadega merekonteineris siis. Nii, aga vaatame, et selline hakkab ta välja nägema. Ja 2,4 kilomeetrine pikkused trassid tulevad siis, vähemalt trass number 2 ja trass number 4 on välja öeldud, et tulevad. Ja see annab ka jälle võimaluse kiiruseid hoopis teisel kiirusel katsetada, nii-öelda ütleme reaalselt trassi peal, sest et sisetingimustes on ju katsed tehtud ka 500 kilomeetris tunni kiirusega lihtsalt üks teine mudel, mis meil on ülikiire transport. Mis hakkabki sõitma 500-600 kilometrit tunnis rööpa peaselt siis. Aga ja kasartu kõik need teised tehnoloogiad, et sisetingimustes on tehtud, samuti ligi kilomeetrine trass on Valgevenes, kus on tehtud juba pikki aastaid, või noh, mitmeid aastaid selles suhtes igapäevaselt katsetusi. Et nad sõidavad sadu tuhandeid kilomeetreid sellel liinil maha enne, kui nii saadakse näiteks sertifikaat. Ehk siis see tähendab sadu miljonid kilomeetreid edasi tagasi kohe sõitmist selleks, et kõike testida ja jõuda sinna tegelikult, kus me täna oleme. Aga jah, vahva hakkab ta nägema nii ja nüüd kõige värskem on siis number 4. Trassi siis reelside paigaldamine ja siin te näetegi, et tugitalad on olemas. Tugitala ongi see kujuline, nagu kaks sammaste peal see plate. Mille küll see kollan on ja siis ühesõnaga selliselt ta välja näeb. Ma siin olen lihtsalt mõned pildid välja toonud. Ja no, ütleme potentsiaal, et siin on ka näha, et tugitalad asuvad üksteise suhtes küllaltki lähestikku. Et lähestikku asetsemine on oluline siis, kui me räägime raske veo nii-öelda transportist, ehk siis merekonteinerid, et seal peavad ka olema tugitalad siis kuskil seal 50-100 meetri vahemikus. Küll nüüd see mudel, mis minu selja taga on, ühel poolt on mudel, teisel poolt on näha, et siin, et see torn, et seda kusutakse nii-öelda rida linnaks ja on ka mõte, et sellised tornid käivad nii-öelda veepinnale, saab paigaldada neid ja nende vahel toimub siis liiklus, aga see liiklus on kuskil 50-100 meetri kõrgusel. Ja sellistes tingimustes on võimalik näiteks tugitalasid püstitada ka iga paari kilomeetri järel. Ehk siis me ei pea iga 50-100 meetri taga panema. Samuti kui me kasutame seda minu seljadaga olevat mudelit, nii-öelda näiteks linnatingimustest jällegi paari 100 meetri kaugusel, siis peaksid olema need tugitalad ehk siis. Et võrreldes siin paljude teiste või ütleme kõikide tänapäevaste tehnoloogiatega, mis eksisteerivad teise tasandi omad, et see on ikkagi suur edasiminek. No isegi sellel pildil on näha tegelikult, et järgmine tugitala on seal alles mitmesaja meetri kauguse. Kas 200 või 400 meetrit oli see ma nüüd siit. Ma arvan, et need parempoolsed on iga 50 meetri tagant ja tundub, et see on nagu neli kaugust, ehk siis 200 meetrit. Jah, selles on hästi vahva. Jah, siin on siis see pöördesõlm ka näha ilusti, suur metallikonstruktsioon.
et võimas arendus käib, ehk siis see on jällegi kinnitus sellele, et me liigume õiges suunas. Need on ju värsked pildid, et kes ka ise isiklikes veebikabinetides käib uudistamas ja uudiseid lugemas, siis näeb, et seal pidevalt ilmub uusi teateid, uusi edasiminekuid, uusi samme, uusi kokkuleppeid. Kindlasti soovitan sellel kõigel silmu peal hoida. Nii. Ja nüüd veel üks hea uudist kõikidele juba olemasolevate investoritele kui ka uutele huvilistele on see, et me liigume järgmisesse alaetappi, ehk siis 14.3. Peale seda tuleb 15. etapp ja on teada ka, et põhimõtteliselt loogika on see, et 15 etappi peaks lõppama siis, kui meil on olemas ülikiire transport, nii-öelda trass selle jaoks. See nõuab kuskil 25-kilomeetrist trassi, et saaks, noh, see on peamiselt selleks, et saaks kiirendada. Kuskil 10 kilomeetrit on kiirenduse peale, kiiruse kogumine siis on kiiruse säilitamise ja pidurdamise etapid, eks sellepärast on vaja pikemat trassi. Ja kui see trass on meil olemas, siis peaks lõppema tegelikult ka 15. etapp. See võib muidugi lõppeda oluliselt varem, sõltub, kuidas asjaolud lähevad, aga põhimõtteliselt 15. etappi lõppu järgselt siis peaks idee poolest ettevõtte liikuma ka kaasa, et raha, lisa rahastust nii-öelda kaasates ka põrsile. Ehk siis see on see koht, kus avaneb praegustele investoritele ühel hetkel, kui on noteeritud nii-öelda põrsilaktsed. Ja need on kantud vastavate ametiasutustes, meil pankades näiteks sinna väärtpaberi registritesse, et siis me saame ka kaubelda nendega. Aga see on kõik veel ikkagi tulevik. Sinna läheb, ma usun, et ikkagi mitu aastat veel vähemalt aega, sest et üks kõik, mis suure ettevõtted võtata oli Alibaba või Facebooki, et neil läks ligi 20 aastat enne, kui nad läksid siis põrsile, et see on põrs on ainult vajalik selleks tegelikult, et me saaksime lisaraha kaasata. Ja, nii, aga noh, põrsiks see selleks. Aga teine pool on ju aktsiate hoidmisel dividendid, mida makstakse siis teenitavast tulust, ehk siis idee poolest me peaks üldse põrsile mõtlemagi, vaid keskenduma sellele, et me suurendame aktsiakogust enda portfellis ja teenime sellelt dividenda. Nii. Aga jah, see kõik on 15. etapi järgne, nii-öelda järgsed sammud, mis toimuma hakkavad. Igal juhul praegu me järgmisele alaetapil läheme ja iga alaetapi järgselt nii-öelda muutuvad siis kõik. Nii, mis mingil põhjusel lülitas mind välja veebine ruumist, aga jah, eeme diskontid juurde, ehk siis kustutakse diskontiks, see tähendab, et see mitu osakut me saame siis iga enda investeeritud USA dollari eest või vastu. Ehk siis jah, see diskont langeb, see tähendab seda, et täna näiteks investeeritav 5000 eurot, et selle eest me saame lihtsalt oluliselt või noh, kas oluliselt või vähemalt märgatavalt vähemakseid siis osakuid siis nii-öelda uuel etapil. Nii et 8 päeva on sinnani jäänud aega. Et selles suhtes soovitan kindlasti veebikabinette külastada. Nii, aga nüüd lähme siis nii-öelda eelosa juurde ja siis vaatame, palju me põhiosast jõuame täna kajastada ja siis järgmine kord kindlasti jätkama seal, kus me täna poolel jääme. Igal juhul see pilt, mida te näete siin slaidil, on tegelikult 100 aastat tagasi, noh, cirka 100 aastat tagasi siis tehtud ühe kunstniku ja visionäri poolt, kes kujutas ette siis saja aasta pärast selliselt, ehk siis tänast aega. Et ta on väga ligi lähedane, aga ütleme, mis mulle selle pildi juures meeldib alati kirjeldada ja rääkida või võrdlust tuua, on siis see, et tänapäeval meil tegelikult, kui me võtamegi jälle arenenud riigid näiteks, kas või Eesti, veel parem kui näiteks mõgi Rooma, Pariis,
Milaan näiteks , siis meil on olemas ideaalselt tegelikult esimese tasandi , ütleme infrastruktuuri elemendid või tehnoloogiad , mida me kasutame igapäevaselt no, , autod , trammid , trollid , bussid , siis tõukerattad , nüüd me järjest elektrifitseerime , ehk siis kõik läheb ka järjest enam elektriakude peale , kõige selle peale , ka siinkohal on Skyway jälle esirinnas , sest et Skyway toimib täielikult elektri pealt , ei ole mingit bensiini ega diislit või gaasi , vaid puhas elekter . ehk siis ja seda saab toota siis näiteks pannes päikesepaneele trassi , ütleme , kas siis tugitalade juurde kinnitada , ühesõnaga , et seda saab , trassi saab ka kasutada selleks , et salvestada siis energiat ja suunata seda sinna , kus seda on vaja . aga tulles tagasi nüüd slaidi juurde , siis põhimõtteliselt meil on olemas suurepärane esimese tasandi infrastruktuur , siis järgmisena meil on isegi maa-alune transport juba metroode näol . tegelikult juba pikki-pikki aastakümneid olnud arenenud riikides , ma mõtlen . ehk siis meil on nii maa-alune tasand kaetud , maapealne tasand kaetud ja kuna inimesi ikkagi üha enam linnadesse liigub elama , tööle , järgnevad põlvkonnad , siis tegelikult me oleme pidevalt uute väljakutsete ees . ja noh , me lihtsalt ei saa praeguseid vanu , ütleme mingeid ägedaid ehitisi või hooneid maha lammutada selleks , et näiteks laiendada teid , et me saaksime sujuvamalt , veelgi sujuvamalt liikuda linnades . sest et me ju teame , et Roomas ja Pariisis näiteks seal on meeletud liiklusummikud . näiteks Pariisis elab üks tuttav mul , kes ütles , et kui ta autoga tööl käiks , ta elab äärelinnas , kui ta sealt autoga tööle käiks , siis see kulutaks mitu tundi iga hommikul , iga õhtul selleks , et üldse jõuda tööle . ehk siis noh , praktiliselt oma aega ei jäägi sealt üle , siis käiakse metroodega , et see läheb oluliselt kiiremini . just tipptunni aegadel . no ja siit me jõuamegi jälle nende pusherite juurde , kes siis lükkavad inimesi peale , et nad ikka ära mahuksid  ehk siis Skyway mitte ainult siis neid probleeme , mida me juba ennemalt kirjeldasime , lahendab , vaid ka siinkohal , noh , ainuke tegelikult loogiline tee ongi see , et me läheme teisele tasandile , ehk siis me hakkame hõivama üha enam siis meie nii-öelda peade kohal olevat ruumi ja kasutama seda siis transpordi jaoks , lihtsalt tehes seda efektiivselt ja õigete lahendustega . et on ju mitmeid lahendusi ja enamus me ikkagi neist ei näe , laialt levinud . no ütleme , monorail näiteks on niisugune tehnoloogia , aga monorail'i ka väga-väga palju niimoodi aktiivselt ei paigaldata , sest lihtsalt ei ole olnud . no on mõned veel , ma näitan pilte ka varsti , aga ei ole lihtsalt siiamaani olnud sellist tehnoloogiat , mille üle võiks mõelda , et vau , et sellega katta näiteks kümneid tuhandeid kilomeetreid , nii nagu on Skyway loojal doktor Junitskil siis nii-öelda üks visioonidest , ehk siis see kutsutakse Transnetiks ja see ühendab siis sadu tuhandeid kilomeetreid just sedasama Skyway liini ja erinevate siis riikide , kontinentide vahel . jah , aga noh , tulemegi nüüd nende juurde , mis siis tänaseks tehtud meil on . Rongid , paremal ongi siis seesama monorail  siin taga on näha juba , kui massiivne see on , siis tugitalad , vaadake seda , kui massiivsed need nii-öelda need sambad siis tal on , kui tihedalt need asetsevad üksteise järel . ja ridurada pidi tuleb siin veel erinevaid nüansse mängu . monorail lihtsalt on üks võib-olla ligi lähedasemaid ja sihuke , mis on nagu , mida on kasutusel juba võetud . ja võib-olla kõige rohkem paigaldatud , ütleme kõisraudtee on samuti  aga monorail siis võib-olla nendest tehnoloogiatest . üleüldiselt Skyway on üldse üks ligilähedasemaid just trammiga nii maksuvuse osas kui ka nüüd ütleme mingite elementide osas , kuigi ta on täiesti uus , selles suhtes on täiesti patenteeritud viisil pandud siis kokku nii-öelda juba loomulikult eksisteerivatest elementidest või materjalidest , aga täiesti uudsel moel . ehk siis tal on oma ratasmootorid , mis veavad teda trassi peal edasi  et näiteks kõisraudtee puhul kõis ise liigub ja siis seade nii-öelda või see kabin , noh nagu näiteks suusakuurortis olete näinud , kui sõidavad need , kus saab peal istuda , kondlid . ja siis kondel tegelikult ise ei liigu , vaid liigub siis see kõis või see , ütleme jah , see kõisraudtee , mille küljes see kondel siis ripub . aga tulles monorail'i juurde tagasi siis jah , et esiteks noh , Skyway , Unitski String Transport on siin ta siis UST tähenduse all ,
on siis piiramatu rajapikkus, ehk siis meil ei ole seal takistusi, samuti ta integreerub väga hästi teiste olemasolevate transpordisüsteemidega, ehk siis me saame väga edukalt näiteks tulla rongis ühesammas maha ja seal istuda kohe teistpidi Skyway peale. Ehk siis siin kohal ka ta nagu sobitub väga hästi. No loomulikult üks ühele me ei saa päris, me sõidame rongiga edasi Skyway trassi peale või vastupidi, aga põhimõtteliselt on võimalik teha väga sujuvad üleminekud. Siis kiirused, no linnade vahelise mudelite Unibus, Unicar, samuti Unicont, mis te nägite, oli siis merekonteinerit oma, need ulatuvad siis kuni 150 km tunnis ja linnade vaheline siis 500 km tunnis Skyway puhul. Ja siis noh, ja, ise sõita, see oli oluline, seda ma enne mainisin ja nüüd liikluse intervall, see tähendab põhimõtteliselt seda, et kui sageda see aja vahemiku jooksul, siis suudab järgmine mudel nii-öelda jaamast lahkuda. Ehk siis üks tuleb, võtab inimesed peale, näiteks 50 inimest või 40 või 20 või 10, sõltuvad siis mudeli suurusest ja vajadusest ja hakkab edasi liikuma, siis millal saab, jõuab nii-öelda järgmine, võtab inimesed peale ja saab jälle minna edasi. No, tegelikult maksimum, kui me inimeste pealminekut ja mahaminekut ja sellel kuluvat aega ei arvesta, on 3-5 sekundit. Ehk siis võib olla niimoodi, et kui see on mitmeid mudeleid, siis üks süstib, siis teine, kolmas, ehk siis ta saab no, tegelikult elektrifitseeritud seadmetel ongi või see on piiramatu. Aga nüüd on lihtsalt arvestada erinevate nüantsidega. Ehk siis siit see tulebki 20-50 sekundit. Ja tänu sellele ja ka tänu sellele, et me saame jaamades nii-öelda depoos vahepeal on nii-öelda varumudelid, kes siis tulevad või mis siis tulevad, kui on majadus. Et no sellele on suuteline Skyway üks liin teenindama oluliselt rohkem siis inimesi kui tänapäevased lahendused, isegi metro. Selline lahendus on Saksamaal, Berliinis minu teada, jah. Wuppert oli siuke masin. Siis see on põhimõtteliselt tramm tehnoloogia poolest, lihtsalt ta on rippuvas asendis, et see on ka siuke liikilähedane. Aga noh, jällegi trammi omadusi me ei saa üldse võrrelda, kiiruse kõik muu on hoopis teine. Ja võt, see on siis see kõisraute, ehk siis tegelikult kõisraute meetodit on kasutatud juba aasta tuhandeid. Kivide puitude kõie abil transportida siis nii-öelda. Aga tänapäeval ongi siis võib-olla suusakuuratisse paremal all, kirjeldabki siis seda mootorit. No see kirjeldab tegelikult mootorit kõitamise ülemise paremal, lihtsalt on veidi teistes mõõtmetes oluliselt suurem. Et kes on käinud sõitmas või näinud neid ise oma silma, kes kindlasti teab ja oskab ette kujutada. Aga jah, nad on kõrgem, nad on nägedad, nad on populaarsed isegi, järjest populaarsemaks on nagu kuidagi kujunenud. Et ka meie siin poliitikud, ma olen vaadanud valimistaeg, on üks ja teine, üks Tallinnast, üks Tartust toonud välja seda, et võiks paigaldada. Lihtsalt siin on see häda, et ta on puhas turismikas, ta on aeglane, kuski 15-20 km tunnis ja seal on veel need ohunüansid teatud sees, just sellega, et see seada ise ei liigu, vaid siis kõik sõltub sellest, kuidas siis see mootor vastu peab, kui sellega midagi juhtub, siis kõik seisavad. Skyway on näiteks nii, et kui ühe mudeliga midagi juhtub, siis neil on sellised elementid ninas ja sabas, mis klapivad siis teise mudeliga, ehk siis nad saavad üksteist kas lükata või siis tõmmata jaama. Et jah, et see on ikkagi eelmise sajandi tehnoloogia, see, mida ma siin olen näidanud praegu ja Skyway on ikkagi 21. sajandi tehnoloogia. No, et siin tangi Skyway. Puhas elegantne, sobib iga ilmaga, saab tõsta puudest kõrgemale, vajadusel seal all saab alati kasvada kõik see, mis seal kasvama peab. Noh, teatud maani tuleb hooldada, sõltub kui kõrgel on midagi trassi panem, hooldustöid on ikka, aga jah, sellegi poolest on hästi paindlik. Nii et võib öelda vist jah, et tere tulemast uude ajastusse ja see on 21. sajand ja see on suurepärane võimalus tegelikult täna meil kõigil ju võtta sellest osa, toetada ema ettevõtet. Ehk siis üks kõik, kuhu kunagi Skyway liinid paigaldatakse maailmas ja need hakkavad teenima siis tulu ettevõttele, siis sellest tulust see tulu osaliselt jagatakse siis ka kõikide investorite vahel, siis dividendide näol. Mis on ainult positiivne. Nii,
Aga ja täna ongi kõik, nii et me tegelikult jõudsime täna sisse juhatuseni, ütleme sisse juhatuse ka tehtud ja see üks eelosa, aga järgmisel korral me räägime siis seitsmest punktist, miks siis Skyway on see tehnoloogia, mis on tunnud ja jäänud. Samuti mod on, jah, see ongi kõige olulisemad niansid, ütleme, räägime siis tehnoloogiast endast, vaatame ohutuse aspekte, vaatame kiirusi võrdlusi finantsilist poolt, mis seal maksavad. Ja nii ongi. Ära veel. Ja, et 25. oktoobril, täpselt kahe nädala pärast sama kell 7 õhtul, siis uus webinar, järgmine webinar, nii nagu täna lubatud sai, räägime siis seitsmest punktist. Ja vaatame ka mõned olulisemad siis uudised, kui need on tunnud, aga peamiselt seitse punkti ja ülejärgmisel korral siis juba põhjalikumalt uudised. Nii, igal juhul suur tänu kõikidele tulemast tänasel teisipäevasel õhtupoolikul. Soovin siis kõikidele imelist nädala jätku, olge tublid, olge terved ja peatselt kohtume ja kuuleme taas.